Halo guys, selamat datang di channel kami yang akan memberikan solusi-solusi kesehatan untuk Anda menggunakan obat-obatan herbal alami, tanaman-tanaman yang ada di sekitar rumah Anda ya. Nah, ini adalah daun anting-anting. Ini adalah sebenarnya adalah gulma atau tumbuhan semak belukar. Tapi ini juga bisa bermanfaat ya, banyak sekali manfaatnya untuk kesehatan ya guys ya. Salah satunya yaitu untuk meredakan batuk berdahak, dan ini dipercaya dapat mengeluarkan dahak dari leher kita atau yang mengganggu leher kita ya, gatal biasanya dan tidak enak ya guys. Oke guys, bagaimana cara mengolah daun ini? Jadi kalian ikuti video ini terus ya sampai selesai. Tapi bagi kalian yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu channel kami. Oke, yuk kita langsung saja yuk ke pengolahannya yuk. Oke guys, ini daun anting-anting yang kita ambil tadi sudah saya cuci bersih. Setelah itu kalian masuk ke dapur dan siapkan sekitar 3 gelas air ya, 3 gelas air full. Nah, kemudian air ini direbus. Setelah panas kalian pasang daun anting-antingnya ini, direbus ya, daun anting-antingnya direbus sampai airnya tersisa 1 gelas. Nah, setelah itu kalian angkat dan siap dikonsumsi, tapi didinginkan dulu ya guys. Itu tadi dan ini bermanfaat untuk mengatasi batuk atau mengeluarkan dahak ya guys. Oke, silahkan Anda coba di rumah. Tapi yang belum subscribe, bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu channel ini, obat alternatif channel ini, dan di like, di share ya sebanyak-banyaknya. Oke, sampai jumpa di video-video kami selanjutnya. Semoga bermanfaat ya tentang daun anting-anting ini untuk mengatasi batuk berdahak. Oke, sampai jumpa.